Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwakũlya mũtongoi wa ũlei Raila Odinga kũnenga minista wa ũseseei wa nthĩnĩ Kithure Kindiki mũtalatala woo wa kũtwaĩsya maandamano nĩ kenda silikalĩ ĩmanenge ũseseei wa kwĩana maikanange malĩ ya mwene nthĩ. Ruto easya mo nĩmesĩ kana andũ ma Azimio la Umoja One Kenya nĩ ma maandamano, na yu ve maandamano na vate maandamano, no nginya athũkũme Akenya. Kavindanĩ kau, Raila Odinga easya kwĩ kwiũ na kwĩ kweũ, maandamano no maendeea kũya kĩwanzanĩ kya Kamkunji Wakatatũ tũendete wa matukũ 9 mwakanĩ ũũ. Nake Joseph Kĩtheka nũkũtwambĩĩsya. President William Ruto nĩwatongoesye atongoi anene ma silikalĩ, e vo mũnini wake Rigathi Gachagua, kyathĩnĩ kya ũthaithi wa kũtũnga mũvea kũya kaũndĩnĩ ya Embu. Wĩ mũnene Ngai. Ĩtina wa kwĩthĩa ndongoi sya ngalĩko ya ũlei syendee na ũthing'ĩĩsya kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo mwai ũũ twĩ matukũ 7 vaa Kenya isionĩ kĩvathũkany'o, Ruto nĩwatũmĩa ĩvuso yĩu kũmasũngĩa, vala wamatavya kana ve maandamano kana mate vo, no nginya mĩlati ya maendeeo ĩla mathie Akenya yĩendee, aiweta Akenya maina saa sya kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo, kĩla mekwenda nĩ kũtheesya ngalama ya kĩmĩkalĩle. Mimi nataka niwahakikishie Wakenya, ile mpango tuko nayo ya kubadilisha uchumi wa taifa letu la Kenya, hiyo mpango tutaiendeleza. Kuwe na maandamano, kusiwe na maandamano. Hawa wajamaa ambao wangekuwa wanafanya kazi ya upinzani ni wale wale tunawajua, sio watu wageni kwetu. Si ni wale tu wa maandamano wa kawaida? Nia yetu ni kubadilisha uchumi wa taifa letu la Kenya. Kavindanĩ kau, Ruto nĩwaweta kana nũneenie na minista mũveanĩ wa ũseseei wa nthĩnĩ, Profesa Kithure Kindiki, akũlye ndongoi ii sya ngalĩko ya ũlei mĩvango yoo nĩ kenda mamanenge ũseseei wa kwĩana nĩ kenda maikanange malĩ ya mwene nthĩ. So, mimi nimemwambia Profesa Kindiki aulize hawa watu schedule ya maandamano, ndio tuwapatie askari ya kuwachunga wasiharibu mali ya watu. Kama wanataka kufanya every day, ama every week, ama every month, na kwa miaka ngapi, watuambie wanataka kufanya hiyo maandamano. Ruto nĩwaweta kana nĩmesĩ nesa ndongoi sya ngalĩko ya ũlei yenda ũkwati wa nthĩ ĩĩ ũyĩendeea, nĩkyo kĩtumi mekwenda ũtũnga Akenya na ĩtina. Hawa watu tunawajua kwamba hawataki uchumi wa Kenya iendelee kwa sababu wamezoea kuweka watu kwenye umaskini ndio waweze kuwatawala, ndio waweze kufanya yale mambo yanafanya. Lakini mimi nataka niwaambie Wakenya wote, tuungane, tujiokoe kutoka hawa wabeberu wa kisasa. Lakini nataka niwaambie, mwaka huu, safari hii, mtajua hamjui. Si ndio? Si tuliwaambia mapema? Si tuliwaambia wakati wa uchaguzi? So, wanaweza kupanga mambo yao, lakini I want to promise them, Kenya is not going to be the same. You will not blackmail this nation. You will not threaten the people of Kenya. We are determined to move the country forward, and you will not hold us back. Ndeto sya Ruto nĩsyeekĩwa vinya nĩ mũnini wake Rigathi Gachagua, ũla wamũtavya Raila ona akekĩa mĩatĩanĩo yĩana ata silikalĩnĩ ya Ruto vai ngethi kana ĩla mamĩtaa handshake. There will be no handshake. The only handshake William Ruto is interested in is a handshake with the hustlers to give them the hustler fund. We want meaningful handshake for this country. Lakini hiyo barabara anaenda, tunamjua. Afanye maandamano na rais, tunakuomba akubaliwe afanye. Hata tupee askari wamlinde, bora wasiguse mali yetu. Na huyu Doctor William Ruto mkimwangalia, huyu ni wa kuuziwa uoga? Huyu ni wa kuuziwa uoga? Si walikuwa wamesema wataiba kura yake? Si walikuwa wamesema wataiba kura yake? Si ilikuwa ni ndoto ya mchana? Tarehe 7, ambayo ni siku ya Jumatano, tunaenda Kamkunji. Tunaenda Kamkunji. Mtakuja Kamkunji? Mtakuja? Wangapi watakuja Kamkunji? Nione mkono hapa. Kavindanĩ kau nayo ndongoi ya ũlei Raila Odinga e kĩsionĩ kya Utawala, kavindanĩ kala wakethany'a na amwe ma ene nthĩ kĩsionĩ kĩu, nĩwaweta kana maandamano ala manatangasie matukũ 7 mwai ũũ me o kw'o vate kũtĩĩa. Aiweta silikalĩ ya Ruto tĩnamũkĩngie mwene nthĩ na vai kĩndũ ĩnaaĩsa ĩka. Vala waweta syĩndũ ta mũtu iyaĩsa ũtheea na mauta, o ũndũ ũmwe na kũkenga mwene nthĩ na mũkovo wa Hustler Fund, ũla ũkũweta mwene nthĩ ta watavĩtw'e akaũnewa mana, lakini yu ũtw'ĩkie wa kũtũngwa wĩ na ũsyao. Hii kura ya urais tulishinda na kura mingi zaidi. Tunaelewana vizuri? Lakini nyinyi mnajua yale yalifanyika, sio? Walisema wengine tukiweka Biblia chini, gharama itarudi chini, sio? Sivyo? Bei ya unga itatoka 200 irudi 70. Unga bei yake imerudi chini, rudi chini. Na bei ya mafuta, walisema Hustler Fund itakuja interest free. Interest free iko? Si mmeona vile wamefanya? Yale yote niliambia nyinyi, mababa alikuwa anasema ni kama kunyamba kwa punda. Tena sasa yeye amesema analeta ile mahindi ya bandia, GMO. GMO. Mnataka GMO? Mnataka GMO? Wangapi wamekataa GMO? Nione mkono hapa. Umeona hawa? Alafu yeye anasema ati analeta bei ya mbolea chini. Mbolea amepewa bure, anauza shilingi 3,500 kwa gunia. Je, hiyo si ni bandia hiyo? Joseph Kitheka, ngilivoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV.